Gymryd fel o'n i'n sôn yn gynharach, bore yma, a hitha'n dywyll fel mai, yn oer. Drwy ganol y twyllwch, mi glywys i aderyn yn canu. Pa fath o aderyn sgen i ddim syniad? Sgen i ddim clem am yr holl syna mwyaf cwilydd i mi. Ond mi ddawn ni at hynny yn y man. Dwi'n dweud bore dath yn naturiaethwr Ian Keith Jones. Ian, croeso ato ni. Diolch yn fawr, bore da. Mae yna rhywbeth am... Mi gododd wen yna un sydd bore yma ni. Oedd o'n braf i glwad. Ar astudiaeth newydd mae rwan yn dweud, nid yn unig unrhyw fath o ganiadar, ond yr amrywiaeth sydd yna yn cael effaith anhygoel ar yr ymenydd. Ie, dyna yn y bôn fe maen nhw'n dweud ydy, nath nhw'n gwneud ymchwil mewn gwynllanna, 3 gwynllan, ac nath nhw holi 180 o bobl oedd yn mynd ar daith o amgylch y gwynllan. A dim mewn rhai gwynllan oedd nhw'n chwarae recording yn ychwanegu at yr amrywiaeth o adar oedd yn canu. Dyna yn y diwedd, nath yn gofyn wedyn, os nhw wedi mwynhau'r daith o amgylch y gwynllan, ac oedd yr mwyafrif helaeth wedi mwynhau y profiad yn fwy, a di teimlo llawer mwy, wedi ymlacio llawer mwy hefyd, yn yr achlysuron lle oedd nhw wedi chwarae mwy o adar yn canu. A dyna yn y bôn oedd yr astudiaeth, bod sŵn adar yn cyfrannu at sut mae rhywun yn ymlacio ac meddwlgarwch ar person ar ddiwedd y dydd. Ti'n gyn brifathro mewn ysgol gynradd, a dwi'n iawn i ddeud, mi nes di'n fwriadol sicrhau fod na ganu o'r fath i'w glywed. Do, oedd yn y clwgrwms de, fan allu oedd mwyaf ddamweinia a dadleuon ac ati'n digwydd yn y clwgrwms, do'n am gorau chwilwaith, oedd plant yn mynd i'r clwgrwms i'r lle 6, ac oedd y sŵn o fan ar eithro. So be nes i roi bocs ar y drws, a dyn wrth i'r plant mynd i fewn i'r clwgrwm lle de, oedd sŵn adar, can adar, ac oedd y plant eu hunan yn deud, bod nhw yn teimlo'n llawer mwy relaxed yn y clwgrwm nag oedden nhw o'r blaen. Ac o'n i'n gweld yn bersonol bod yna lai a ddamweinia hefyd, lle de. A just peth syml o roi'r bocs ma. Ac oedd o'n, pen o bobl yn pasio, oedd o'n canu sŵn adar. Ac oedd o'n gweithio, nes i roi o hyd yn oed yn y toiledau'r staff hefyd. Ond yn ein nhw'n gorfod egluro iddyn nhw, de. Be oedd o? Cos yna o bocs ydi o. A dyna ni'n dweud, nid camera di hwn! Bod o'ch chi'n croesi'r bi yma a bod sŵn adar yn canu. Ie, oedd o'n bwerus iawn i fod yn onest, yn wedi gyfer plant, li de. Ie, a llai o ddadlau gobeithio yn y toilet staff. Llai o straen, mae'n lleihau straen, de, ac effaith o dawelu rwy'n, cos mae'r sŵn adar wedi profi bod o'n gostwng lefel cortison, sef yr hormon straen yn y corff. A wedyn bod hyn wedyn yn bod rwy'n teimlo'n llawer mwy heddychlon, lle de. Ac hefyd, pen dwi'n mynd i wylio adar, dwi yn y foment, ffôn adra, a ti'n byw yn y presennol, a ti'n gorfod canolbwyntio be ti'n weld yr adar, ti'n weld ag ati. A dyna maen nhw'n ddangos, pe mae bobl yn mynd allan ac yn gwrando ar adar, maen nhw yn y foment, maen nhw'n canolbwyntio ar y presennol, yn ytrach na'r holl bethau, ella'r rybys yn digwydd adra neu yr stres. Mae rhywun yn anghofio am y pethau yna. A jyst bod allan, ac os ti'n mynd a gwrando ar cor o wig yn y bora, ti'n gorfod deffro'n gynnar. Mae'r amrywiaeth o adar sy'n canu adar gynnar bora, mae'n anhygoel. A dyn gwahanol adar yn canu ar gwahanol adeg ar dydd hefyd, lle. A dyna peth arall sydd yn dod i'r amlwg ydy bo ni yn... Wel, mae yna lai o adar, mae hynny'n boen, ond da ni hefyd fel pobl wedi colli'r cysylltiad yna i raddau hela. Mae'n hollol de, a dwi'n meddwl bod Adarwyn yn gweld hyn yn fwy a fwy. Cys ella person cyffredin illa ddim yn sylweddoli, ond mae'r nifer adar wedi gostwng. Da ni siarad o dad, de. Dad yn cofio galwad Rhaglen, oedd o'n gyffredin yn Penllyn, sydd fo'n rwan. Os ti eisiau clywed Rhaglen, dwi'n meddwl ti'n gorfod mynd i'r ynysoedd yn yr Alban i glywed o. Hefyd galwadau adar fel Conchwiglod, Gylfinir, syna prin iawn rwan yn Cefn Gwlad. Bras y Melyn, Yellowhammer, hwnna yn dderyn cyffredin iawn sydd fo'n Bras y Ryd. Maen nhw gyd wedi mynd, anaml iawn ti'n gweld nhw rwan. Ond dwi'n meddwl i'r person ella sydd ddim yn ymwneud efo natur, ella dwi'n mynd ymwybodol, ti de, ond fel adarwr, da ni'n gweld y diffygiad yma yn y nifer adar sy'n canu yn y boreua yn ystod y dydd. Ond da ni'n gweld amrywiaeth gwahanol adar sy'n cyrraedd oherwydd o bosib codi tymheredd ag ati, so da ni'n gweld y creu'r bach wen, mae hwnna'n dderyn, o'n i byth yn ei weld pen o'n i o'ch yn fach. Rwan, maen nhw bo ma, maen nhw bla bron iawn yn Nyffryn Conwy. So mae'r nifer adar da ni'n gael yn gostwng, ac rhain eraill yn dod yn ei lle nhw. Sydd ddim fel rheol wedi bod yn hanesyddol i'w gweld. A mae'r holl, yr ymroi yma, sroi di dy hun, fel ti wedi dweud, yn yr eiliad.
Mae hefyd wedi brofi, mae'n gwella dy chwiliau di, mae'n gwella sut ti'n gallu canolbwyntio. Yndi, mae'n rhywbeth wrth i, pan chi ofyn i fi siarad nes i glywed am rhywbeth o'r enw Shinrin Yoku. Dweud eto? Shinrin Yoku. Iawn. Sef, yn Saesneg, forest bathing, ne, ymdrochi yn y goedwig. A beth di o de? Rhywbeth o Japan ydi o, bod chdi'n mynd i'r goedwig a ti'n cadal i'r synhwyra, Mae'r goedwig yn dod i dygordi drwy'r synhwyra ac mae'n deud bod nhw'n gostwng stres, gwella hwyliau codi dysbryd i, gwella imiwnedd, gwella ffocws a creadigrwydd ac yn gostwng pwysau gwaed. A beth ti'n gorau wneud? Ti'n gorau mynd dod i goedwig, gadael y ffôn adra, a wedyn ti'n cerdded yn ara deg a canolbwyntio ar y synhwyra, lliw, sŵn, arogl, cyffwrdd y dail, aros ac yn anadlu de, a dim mae hynny wedi profi bod yn cael effaith ar dy iechyd i. A mae hyn apparently, o'n i roed i sôn am beth, mae'n ffenomenon byd eang, mae'n beth poblogaidd iawn. Dwi'n meddwl bod o'n wir. Yndi mae o. Mae'n wir os ni di adael dy hun fynd yn llwyr mewn amgylchedd o'r fath. Mae yna rhywbeth yn digwydd yn dis yn wybod i'n de. A mae patryma dar hefyd, mae wedi cael ei brofi eto. Rwy wedi creu cyson arrhythmic yn gallu gwella'r corff i ganolbwyntio trwy'r ddarparu sain sydd yn ysgafn ac sy'n anfygythiol. So, o'n i'n gweld hynna hefyd, o'n i weithio'n canu, ddim yn canu, sy'n am yn gwella dim gwaith plant yn y dosbarth ond o'n i'n canuo'n adar yn y dosbarth weithiau. Ac oedd y plant yn gweithio'n dywelach. Cos os dwi'n dreifio a dwi'n rhoi music ar sef y rhythm a beats, dwi'n dieddol dreifio chydig yn gynt, ond os dwi'n rhoi cerddoriaeth mwy ysgafn, dwi'n tueddo i fod yn mwy ymlacio fy hun, Ie, neu di ymdawelu. Dwi'n falch bod chdi wedi dweud hynna, Ian, achos heddiw, yn arbennig ar dy gyfer di. Dwi'n meddwl gwybod beth ti'n mynd i ddeud, ne? Mae gennym ni eitem arbennig ar fore mae'r Quiz Ian Keith, dyn nhw. Quiz Ian Keith, so be? O'n i'n deud Gemma, mae'n siŵr maen nhw'n mynd i wneud rhywbeth fel un. Cos dwi'n mynd allan i wyliadau efo Mark Berw, a mi o'n gallu clywed yr holl adar yma ac yn gallu nabod nhw. Dwi'n gorfod gweld nhw. A dim ond, dwi wedi bod yn ymarfer, dwi'n gwrando o'r gwahanol adar yn canu, a trio dysgu canuon nhw, Dwi'n hoples. A rwan, dwi'n gallu hyd yn oed clywed can y driw eirben. Mae'n rhy uchel i mi, henaint ni ddaw i hunain, Dwi jyst ddim yn gallu clywed o. So Mark dweud, ti'n gallu clywed y driw eirben? Clywed dim. So iawn, na i roi'r headphones, ond dwi'n meddwl dwi'n mynd i lawr yn... Dydy'r driw eirben ddim ganddo ni. O, iawn, mae'n ofain. Reit, ffwrdd â ni. Reit ta, Ian Keith Jones, dyma ni daderin cynta di. Dim hwnna di'r daderin. Wel, nath hynna ddim gweithio. Dwi'n mynd i drio fyrrai fi newid rhywbeth ar y sgrin. Cyfferi. 2 funud. Mae bobl mynd i meddwl, Ian Keith Jones, di o'n dipyn o naturiaethwr. Hwn ydi, reit, mae fod y derin cynta di o'n. Robin Goch. Ti'n llygad y le? Diolch yn efo. Ti wedi cael y cynta'n iawn, felly Robin Goch oedd hwnna. Dyma ni dy ail. Derin di. So be, hwnna di'n holl. Pen dwi'n cerdded... So, mi nos yn y geia, a ti'n cerdded, a ti'n clywed Derin di'n canu. Dwi'n fod, does ddim angen ymchwil o gwbl. Mae o yn gwella dy ysbryd i. Mae Derin di, dwi'n cytuno. Ie. Dwi'n cytuno efo chdi. Derin di yn bendant. Hei, ti'n cael hwyl ni, felly Robin a Derin di. Lle da ni rwan? Derin so. Na, G-Bing. Derin so. Datab... O, hang on. O, atab gyntaf ti. Be oedd datab gyntaf di? Ond nes i ddweud, Derin so, do. A be dis di wedyn? G-Bing wedyn. Peta chdi wedi glynu efo datab Derin so. cynta, Derin so. Derin so, hwnna, ti'n iawn. Felly, y nesa. Driw? Na. Gael glwyd eso? Geita. O, Titw Thomas Las. Titw Flippin' Thomas. heck. Ie. Fechdi, Titw Thomas Las, ti'n iawn. Dyma fo yr ola wan. Ti'n cael hwyl dda ni ma bob un. Ei, gobeithio fo Mark Berw'n gwrando. Gei dim dyn ôl ar BBC Sounds oedd yn ei gwrando ar hyn. Reis, dyma ni, yr aderyn ola rwan. Ti'n barod? Unwaith eto.
Dwi'n gwybod o lewn y bod dwi'n hwnna. Unwaith eto. Yn y cyffredin. Bronfraith? Dwi'n. G-Bink. G-Bink. Y G-Bink. G-Bink, ie. Arbennig. Na, ddim yn arbennig. Mae hwnna, ydy, mae hwnna... Na, mae hwnna yn 3 allan o 5, yndi? Ia, 3 o 5, mae hynna'n iawn. Yndi, bydda fyw yna. Mae hynna'n arbennig. Diolch yn fawr. Wel, ia, mae'r amrywiaeth gyflym yna da ni wedi i rannu'r bore yma gobeithio'n yn tynnu sylw at yr un da ni wedi bod yn ei drafod. A be oedd yn ymchwil i ddeud, ar ddiwedd dydd, oedd bod angen i gwmnïa ystyried hyn a rhoi llefydd gwyrdd i'w gweithwyr nhw, bod nhw'n gallu mynd allan am sycinio a jyst cael ei brechdan ag ati, a jyst gwrando ar swnad ar ddiwedd dydd, den oedd yn neud. Ond does am angen yr holl ymchwil yma, ar ddiwedd dydd, be oedd yn neud oedd swnwyr cyffredin, mae pawb yn gwybod, mae gwrando ar Adar yn tawelu'r meddwl. Ydy, yn bendant. A mae cael cwys Ian Keith ar fore Mercher hefyd yn gyhenni. Diolch am y sgwrs fel arfer gyfaill. Bore da. Diolch, Aled.